بسم الله الرحمن الرحيم. فخامة رئيس فلاديمير بوتين رئيس روسيا الاتحادية سيدي صاحب السمو الشيخ محمد بن زايد آل نهيان ولي عهد أبوظبي نائب القائد الأعلى للقوات المسلحة، أصحاب السمو والمعالي الحضور الكرام، يسعدنا أن نبدأ الآن مراسم التبادل على اتفاقية امتياز ومذكرة تفاهم بين حكومة دولة الإمارات العربية المتحدة وحكومة روسيا الاتحادية. Ваше превосходительство, господин президент Владимир Владимирович Путин, президент Российской Федерации, Ваше высочество шейх Мухаммад Аль-Нахаян, наследный принц Эмирата Абу-Даби, заместитель главнокомандующего Вооруженными силами Объединенных Арабских Эмиратов. Уважаемые дамы и господа, начинается церемония обмена документами, подписанными между правительством Российской Федерации и правительством Объединенных Арабских Эмиратов. مذكرة تفاهم بين وزارة الطاقة والصناعة في دولة الإمارات العربية المتحدة ووزارة الطاقة في روسيا الاتحادية للتعاون في قطاع الطاقة، يتبادل عليها من الجانب الإماراتي معالي سهيل بن محمد المزروعي وزير الطاقة والصناعة، ومن الجانب الروسي معالي ألكسندر نوفاك وزير الطاقة. Меморандум о взаимопонимании между Министерством энергетики Российской Федерации и Министерством энергетики и промышленности Объединенных Арабских Эмиратов по сотрудничеству в сфере энергетики подписали министр энергетики Российской Федерации Александр Валентинович Новак и министр энергетики и промышленности Объединенных Арабских Эмиратов Сухейль Мухаммед Фарадж Аль-Мазруи. مذكرة تفاهم بين مؤسسة الإمارات للطاقة النووية والمؤسسة الحكومية للطاقة النووية روستم بشأن التعاون في مجال الاستخدام السلمي للطاقة النووية، يتبادل عليها من الجانب الإماراتي سعادة محمد الحمادي الرئيس التنفيذي للمؤسسة، ومن الجانب الروسي السيد ألكسي لخاشوف مدير عام روستم. Меморандум о взаимопонимании между Государственной корпорацией по атомной энергии «Росатом» и Корпорацией по атомной энергии Объединенных Арабских Эмиратов о сотрудничестве в области использования атомной энергии в мирных целях подписали генеральный директор Государственной корпорации по атомной энергии «Росатом» Алексей Евгеньевич Лихачев и генеральный директор Корпорации по атомной энергии Объединенных Арабских Эмиратов Мухаммед Аль-Хаммади. اتفاقية امتياز غشة بين أدنوك ولوك أويل الروسية، يتبادل عليها من الجانب الإماراتي معالي الدكتور سلطان بن أحمد الجابر الرئيس التنفيذي لأدنوك، ومن الجانب الروسي سعادة فاغيت الكبيرف رئيس لوك أويل. Концессионное соглашение между ПАО «Лукойл» и Национальной нефтяной компанией Абу-Даби по газовому месторождению «Гаша» подписали президент публичного акционерного общества «Нефтяная компания «Лукойл» Вагиф Юсуфович Алекперов и генеральный директор Национальной нефтяной компании Абу-Даби Султан Ахмад Аль-Джабер. اتفاقية تعاون مستقبلي ثلاثي بين أدنوك ولوك أويل الروسية وصندوق الاستثمار المباشر الروسي، يتبادل عليها من الجانب الإماراتي معالي الدكتور سلطان بن أحمد الجابر الرئيس التنفيذي لأدنوك، ومن الجانب الروسي سعادة كيريل ديمتريف رئيس مجلس إدارة الصندوق وسعادة فاغيت الكبير رئيس لوك أويل. Соглашение о сотрудничестве между Российским фондом прямых инвестиций, ПАО «Лукойл» и Национальной нефтяной компанией Абу-Даби подписали генеральный директор Российского фонда прямых инвестиций Кирилл Александрович Дмитриев, президент публичного акционерного общества «Нефтяная компания «Лукойл» Вагит Юсуфович Алекперов и генеральный директор Национальной нефтяной компании Абу-Даби Султан бен Ахмад Аль-Джабер. مذكرة تفاهم بين مبادلة وصندوق الاستثمار الروسي للنظر في الاستثمارات في قطاع الذكاء الاصطناعي ومختلف المشاريع الأخرى، يتبادل عليها من الجانب الإماراتي معالي خلدون خليف المبارك الرئيس التنفيذي للمجموعة والعضو المنتدب للمبادلة، ومن الجانب الروسي سعادة كير ديمتريف رئيس الصندوق. Соглашение о сотрудничестве между Российским фондом прямых инвестиций и Суверенным фондом Объединенных Арабских Эмиратов Мубадалла по реализации национальных проектов, включая проекты в сфере искусственного интеллекта, подписали генеральный директор Российского фонда прямых инвестиций Кирилл Александрович Дмитриев и генеральный директор Мубадалла Хальдун Халиф Аль-Мубарак. اتفاقية إطارية للتعاون الاستراتيجي بين أدنوك وغاز بروم روسيا، يتبادل عليها من الجانب الإماراتي معالي الدكتور سلطان بن أحمد الجابر الرئيس التنفيذي لأدنوك، ومن الجانب الروسي سعادة فلتستاف باريشينكوف نائب رئيس غازنفور.
Рамочное соглашение о стратегическом сотрудничестве подписали заместитель генерального директора по развитию международного бизнеса публичного акционерного общества «Газпромнефть» Владислав Валерьевич Барышников и директор главного управления национальной нефтяной компании Абу-Даби Абдулмоним Сейф Аль-Кинди.